Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Bapak-bapak jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tak henti-hentinya kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, di mana kita diberi kesehatan, kita diberi kesempatan, bahkan diberi hidayah kepada kita semua, sehingga alhamdulillah pada hari ini Jumat tanggal 21 Februari 2025 kita bisa melaksanakan ibadah sholat Jumat di Masjid Agung Awal Fathul Mubin. Tak lupa pula senantiasa sholawat dan salam akan tercurah kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersama keluarga dan para sahabatnya. InsyaAllah kita semua akan mendapatkan syafaat dari baginda Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di yaumil akhir nanti. Bapak-bapak jamaah yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, pada setiap Jumat selalu kami menghimbau dan mengingatkan kita semua pada jamaah yang berniat melaksanakan ibadah sholat Jumat untuk kita memperhatikan waktu masuk sholat zuhur atau waktu masuk sholat Jumat. Mari kita bersegera diri sehingga kita bisa secepatnya berada di masjid dalam rangka kita mengikuti seluruh rangkaian ibadah sholat Jumat, terutama dalam mendengarkan, mengikuti khutbah yang akan disampaikan oleh khotib nanti, sebab khutbah adalah pengganti 2 rakaat sholat Jumat. Untuk itu kami menghimbau kepada jamaah sekalian, ketika kita mengikuti khutbah Jumat, mari kita duduk dengan tenang, dengan penuh khusyuk. Kita nonaktifkan semua alat komunikasi yang kita bawa, dan fokus kita adalah mendengarkan penyampaian dari khotib, sehingga kita bisa meraih keutamaan melaksanakan ibadah sholat Jumat. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada beberapa penyampaian dari Badan Takmir dan Keimaman Masjid Agung Awal Fathul Mubin. Yang pertama, kalau jamaah mau naik ke masjid sudah berada di halaman, mungkin akan dijemput oleh anak-anak mahasiswa dari Fakultas Fispol Unsrat Manado. Mereka sedang dalam rangka pelaksanaan bakti sosial menyambut bulan Ramadan, dan untuk itu mereka membutuhkan dana. Makanya mereka menyampaikan kepada kita permohonan bantuan untuk mereka melaksanakan kegiatan bakti sosial yang sudah direncanakan untuk sasarannya ke rumah-rumah ibadah yang ada di Kota Manado, terutama kepada rumah ibadah masjid. Untuk itu mereka sudah menyurat kepada Badan Takmir dan sudah kami terima sebagai panitia, yakni Ketua Panitia Zahrafi Hamzah, Sekretaris Bagus Dunggio, mengetahui pengurus Badan Tazkir Fispol Unsrat periode 2024-2025, Ketua Arman Surya Pritiyatna. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kemudian alhamdulillah kami perlu menyampaikan sumbangan dari jamaah sekalian yang masuk untuk kegiatan pelaksanaan pembangunan atau pembuatan tangga dan balkon yang ada di samping kanan Masjid Agung Awal Fathul Mubin, yang sementara dalam pelaksanaan pekerjaan yang kita upayakan itu bisa selesai menjelang bulan Ramadan sehingga bisa dimanfaatkan ketika saat bulan Ramadan. Alhamdulillah sudah masuk dan sudah digunakan untuk pelaksanaan pekerjaan tersebut, yakni bantuan atas nama Bapak Mukhlisyan uang berjumlah Rp300.000, kemudian Bapak Jamaluddin Dama uang berjumlah Rp500.000, kemudian atas nama almarhum Muhammad Reza Pulukadang Wakid uang berjumlah Rp1.000.000, kemudian dari keluarga Labaco Rp500.000, kotak amal
berjumlah Rp1.820.000. Kemudian dari Bapak Umar Minabari uang atau semen berjumlah 10 sak. Kemudian kami sampaikan bantuan juga dari Bapak Yudi uang berjumlah Rp850.000 dari atas nama almarhumah Nadrah Husain uang berjumlah Rp750.000 atas nama Hadijah binti Husain Abdul Qadir uang berjumlah Rp850.000. Kemudian dari Ibu Hajah Yayu Sajab uang berjumlah Rp1.300.000. Dari Bapak Haji Ibnu Latif uang berjumlah Rp500.000. Dan kemudian dari Bapak Faisal Nasama uang berjumlah Rp2 juta. Kemudian infak pekuburan lingkungan 5 berjumlah Rp3.875.000. Kemudian dari Bapak Rifai Adam pemilik perusahaan Indomebel yang berhadapan dengan Masjid Agung Awal Fathul Mubin, bantuan berupa besi ulir berjumlah 15 batang, besi polos 15 batang, multiplex 8 lembar, batu pecah 1 truk, pasir 1 truk, dan itu semua sudah dipergunakan. Kemudian yang terakhir, sumbangan juga masuk dari Ibu Haja Zainab Noh Deker uang berjumlah Rp2 juta. Kemudian dari Saudara Arafah Talib Rp500.000. Mereka berdua ini adalah jamaah Masjid Agung Awal Fathul Mubin yang bermukim di Australia. Alhamdulillah sudah memberikan bantuan, dan kami menghimbau kepada jamaah sekalian yang berniat untuk memberikan infak sedekah sudah bisa menghubungi panitia pelaksana kegiatan Ramadan yang permohonan infak sedekah itu sudah diedarkan oleh panitia pelaksana. Insyaallah semua bantuan yang masuk, yang sudah kami pergunakan dan yang akan masuk nanti akan menjadi amal jariah bagi kita semua, terutama dalam rangka kita menghadapi bulan suci Ramadan. Demikian bantuan yang sudah kami sampaikan itu insyaallah menjadi catatan pahala bagi kita semua. Kemudian pada hari ini Jumat 21 Februari 2025 yang akan menjadi khotib sekaligus imam Bapak Ustadz Munawir bin Muhammad Lasama. Beliau adalah hafiz 30 juz Al-Quran, pengasuh dan pimpinan Taman Pengajian Al-Quran Masjid Agung Awal Fathul Mubin. Beliau adalah alumni dari pesantren Al-Fatah Temboro, Jawa Timur. Demikian penyampaian kami. Billahi fi sabilil haq wallahul musta'an. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan perlu kami ingatkan juga, insyaallah jamaah sekalian, pada hari Ahad kita akan melaksanakan kerja bakti. Diharapkan lebih banyak yang hadir untuk kita membersihkan masjid dan seluruh pekarangan dan persiapan dalam rangka kegiatan bulan suci Ramadan. Demikian. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad ya karim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا أحمد وعلى آل سيدنا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala shalah, hayya 'ala shalah, hayya 'ala al-falah, hayya 'ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Alhamdulillah alladzi amarna bil ittihadi wal wifaq wa nahana 'anil shiqaqi wan nifaq wa nastaghfiruhu wa natubu ilaihi min su'il af'ali wal akhlaq wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al muhsinur rahimul khallaq. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث المتمما بمكارم الأخلاق. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد أفضل الخلق على الإطلاق وعلى آله وأصحابه الفائزين بنصر الأمة في الآفاق صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم التلاق. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أنكم قادمون إلى الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال تعالى في آية أخرى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mari lagi dan lagi senantiasa kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang masih memberikan kita nikmat dan karunia yang besar, yang masih memberikan kita nikmat iman, yang masih memberikan kita taufik untuk dapat berkumpul di tempat yang penuh berkah ini dalam rangka menjalankan salah satu dari perintah-perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa
terlimpahkan ke atas junjungan kita Nabi agung, Nabi besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadi pelita hidayah bagi seluruh manusia. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala juga memberikan kita berkah dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat yang senantiasa berpegang teguh dengan sunnahnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan nantinya di akhirat kelak Allah Subhanahu wa taala izinkan kita untuk dapat meminum dari telaga baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, melalui mimbar mulia ini khatib ingin berpesan baik kepada diri khatib secara pribadi maupun kepada seluruh jamaah agar senantiasa berusaha untuk meningkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dengan sebenar-benarnya takwa, yakni dengan menjalankan seluruh perintah-perintah Allah dan menjauhi seluruh larangan-larangannya. Dan ketahuilah Allah Subhanahu wa taala banyak menjanjikan kebaikan-kebaikan untuk orang-orang yang bertakwa. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa bertakwa kepada Allah, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan dia jalan keluar dari seluruh masalah-masalahnya. Dan Allah Subhanahu wa taala akan memberikan dia rezeki dari arah yang tak disangka-sangka. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Barang siapa bertakwa kepada Allah, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kemudahan-kemudahan dalam setiap urusan-urusannya. Wa may yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni seluruh dosa-dosanya dan Allah Subhanahu wa taala akan memberikan ganjaran yang besar baginya. Jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, saat ini kita telah berada di bulan Sya'ban, tepatnya di akhir bulan Sya'ban. Hari ini mulia, bulan Sya'ban merupakan bulan yang ke-8 dari perhitungan bulan-bulan Hijriah, yang mana hari ini mulia bulan Sya'ban ini juga dikatakan bulannya Nabi. Karena ada beberapa riwayat yang mengatakan tidaklah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berpuasa dalam satu bulan yang hampir setiap bulannya beliau puasa, yaitu bulan Sya'ban. Tidak ada bulan-bulan yang lain yang Nabi sallallahu alaihi wasallam memuasakannya melebihi bulan Sya'ban. Maka hadirin yang mulia, ada 4 hal yang perlu kita ketahui yang berkaitan dengan bulan Sya'ban. Yang pertama, bulan Sya'ban adalah bulan di mana Allah Subhanahu wa taala memindahkan kiblat dari Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram. Terjadi kurang lebih 16 sampai 17 bulan setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah dari Mekah ke Madinah, melalui firman Allah Subhanahu wa taala yang tertuang di dalam Quran surat Al-Baqarah ayat 144 yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Qad nara taqalluba wajhika fis sama' falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Yang artinya, sungguh kami telah melihat wajah engkau selalu menengadah ke langit, menunggu turunnya wahyu kapan Allah Subhanahu wa taala memindahkan kiblat dari Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram. Falanwalliyannaka qiblatan tardaha, maka kami akan memalingkan engkau, akan menghadapkan engkau kepada kiblat yang engkau senang dengannya, yang engkau ridha kepadanya. Fawalli wajhaka syatral masjidil haram, maka hadapkanlah wajahmu, hadapkanlah diri kalian ketika solat menghadap Masjidil Haram. Kemudian hari ini mulia, yang kedua, di bulan Sya'ban Allah Subhanahu wa taala menurunkan perintah untuk bersalawat kepada kekasihnya, yaitu baginda Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melalui firman-Nya yang tertuang dalam surat Al-Ahzab ayat yang ke-56 yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Hadirin mulia, oleh karena itu kita sebagai seorang mukmin patutlah kita untuk banyak-banyak bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai wujud mentaati perintah Allah dan sebagai tanda penghormatan, pengagungan kita kepada sosok baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Barang siapa bersalawat sekali kepada baginda Nabi, maka Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan 10 rahmat kepadanya. Hadirin mulia, kemudian yang ketiga yang berkaitan dengan bulan Sya'ban, yang harus kita ketahui bersama bahwasanya di bulan Sya'ban lah Allah Subhanahu wa taala menurunkan perintah untuk berpuasa di bulan Ramadan. Dalam surat Al-Baqarah ayat 183 Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang beriman, telah diwajibkan bagi kalian berpuasa sebagaimana telah diwajibkan pula bagi orang-orang sebelum kalian agar kalian bertakwa. Kemudian hari mulia yang keempat, bulan Sya'ban adalah bulan untuk persiapan menyambut bulan Ramadan. Maka sudah seyogyanya kita, apalagi di akhir bulan Sya'ban ini, kita mulai membiasakan diri kita dengan amal-amal yang nantinya kita akan kerjakan di bulan Ramadan. Syekh Abu Bakar Al-Balkhi mengatakan, Syahrul Rajab syahrul zar'i, wa syahrul Sya'ban syahrul saqi zar'i, wa syahrul Ramadan syahrul hisadi zar'i. Yang artinya bulan Rajab adalah bulan untuk menanam amal, bulan Sya'ban adalah bulan untuk menyirami amal, dan bulan Ramadan adalah bulan untuk memanen amal. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita hendaklah menyambut bulan Ramadan dengan riang gembira, dengan pengagungan, sebagaimana halnya seseorang ketika menyambut tamu agung datang ke rumahnya, maka dia akan membuat persiapan yang besar, akan membuat persiapan yang baik, akan menghadirkan kesenangan dalam hatinya. Karena hari mulia, tamu tersebut pasti membawa kebaikan-kebaikan yang begitu banyak. Apalagi hari yang mulia, Ramadan sudah di depan mata kita, sudah di ambang pintu. Maka hari ini mulia, kita persiapkan dengan banyak-banyak sholat sunnah, kita persiapkan dengan banyak-banyak tilawah Al-Quran, kita persiapkan dengan banyak-banyak bersedekah, dan terutama juga hari mulia, kita jaga hati kita hilangkan dari hati kita rasa dendam, permusuhan kepada saudara mukmin, agar supaya amalan kita terima utuh nantinya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jalanallahu wa iyyakum minal faizin al aminin wa dakhalana wa iyyakum fi zumratil muttaqin al muqinin al mukhlasin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Innal hamdalillah nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أنكم قادمون إلى الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد قال في كتابه الكريم وقال قولا كريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وعلى أتباع سيدنا محمد وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله أجمعين وارحمنا معهم بعفوك وكرامك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان وعنا على صيام القيام واحفظنا من المعاصي والآثام. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتيكم ولذكر الله أكبر. وقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. Aqimu sufufakum wa'tadilu tarasu la takhtalifu. Lurus dan dapatkan shaf demi kesempurnaan salat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فاجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه إلى حضرة سيدنا مولانا شفيعنا قرة أعيننا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وآل بيته وأزواجه وذرياته وصحبه أجمعين شهد الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا أصحاب رسول الله أجمعين. يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وأغننا بفضلك عمن سواك. ربنا زدنا ولا تنقصنا كن لنا ولا تكن علينا آثرنا ولا تؤثر علينا أكرمنا ولا تهنا امكرنا ولا تمكر علينا انصرنا ولا تنصر علينا استرنا ولا تفضحنا. إليك يا ربي في أنفسنا فذللنا وفي أعين الناس فعظمنا وفي شؤوننا كلها فباركها وإلى أعدائك أعدائنا أعداء الإسلام فانصرنا وإلى صالح الأعمال فوفقنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.